Kama tu sanak, makanlah nyo. Halo sanak, kali ko lah Pek Buruak sarapan pagi ditemanin oleh aia badarun sanak. Kali ko kito pasan lontong gulai paku sanak. Lengkap dengan talua bulek ko sanak, plus mi jo karupuak merah ko sanak. Caliaklah sanak, sabana balanjuang bana sanak, sabana kanyang bana paruik beko rumah sanak. Yo bana taparangah mancaliak porsi ko sanak, porsi jumbo bana. Untuak kuahnyo sanak banyak, ado paku, ado cubadak, dan ado juo kuah pical giko sanak. Sabana lamak ko sanak, lah ado ko. Nan iko nan uda awak nan ciek ko sanak, nyo pacikan jo goreng sanak, di lamak bana raso kalau makan katupek dicampua jo goreng ko sanak, onde yo sabana sero bana ko sanak. Nan etek wak ciek ko lah sato pulo nyo.